Hola amigos, el día de hoy vamos a hacer una fogata. ¿Qué tal? Hola. Hola amigos, el día de hoy vamos a hacer una gran fogata. Y también vamos a cocinar salchichas y bombones a la fogata. Ya. Ahorita vamos a comprar en la tienda unos bombones y salchichas para comer muy riquísimo a los like y a la comidita a la boquita. A ver, ya tenemos la línea y también tenemos los palos para hacer la gran fogata. Yo sentía como un cuchillo, pero no. Enséñanos la leña. Mira, la niña es esta y son palos para hacer la gran fogata. Vamos a una tienda a compramos Los bombones. Vamos a comprar bombones en la tienda en noche para las salchichas y los bombones para la fogata. Y entonces vamos a por eso a esa tienda para que compramos todo lo que vosotros lo queramos. Si les gustan mis videos, dale like. Porque quiero ser un youtuber. En las salchichas rojas y las salchichas normales. No, a ver las otras. Y estas salchichas también las voy a echar aquí para la fogata. Ya. Vámonos. Me llevo este cachito de cartón. ¿Ya estás listo? El día de hoy vamos a hacer una fogata. A ver, aquí quito estas plantitas tantito. También vamos a hacer una fogata con los bombones y la fogata y con las salchichas para poder dividirnos y comer muy rico. Ya está el círculo. Dos y ya. Atrás de este hay uno. Ay. ¿Cómo hiciste eso? Hazte un ladito, perrito. Vente. Se cayó un vidrio. Ahora sí estamos preparados, ¿eh? Ahora sí, amigo. ¿Listo? Sí. Vamos a ponerle los palitos. ¿Para qué? ¿Vas a hacer fogata o no? Sí, pero ¿para qué vamos a poner esos palitos? Vamos con la veremos los palitos para la fogata Vamos. y ahorita regresamos en lo que pende. Oh, ya prendió nuestra fogata. Ya, lo puse hasta acá, ¿eh? No te acerques tanto a la... Mira. Ahí ponlo ahí que te vas a quemar. Ya me quemé. Ya me quemé otra vez.
Ay, sí me quemé. Sí me quemé, ¿eh? Me quemé aquí, me quemé acá, me quemé en los lados. El día de hoy tenemos que hacer una fogata y ya está pendiendo para probar si los bombones, las chachichas rojas y azules ya pueden prender como fuego como vosotros. Para ya comer. A ver, yo te ayudo porque te vas a quemar. Es que me entra el fuego en los ojos. Por eso no puedo resistir esta fuego. Ya traigo las cosas. Hoy tenemos que clavar salchichas para comernos. Ya se fue. Tenemos que poner la salchicha. Échale nomás. Dale like. Si quieres ver mis videos, pues dale like para hacer esta fogata. Se ponen las salchichas, es que echa mucho humo. ¿Ya lo comemos? No, se tiene que asar. Pero cuidado, va arriba, no la pegues al palo. Espero no me voy a quemar, ¿eh? ¿Ya viste eso? Aprendí ahora sí, ¿eh? A ver. Enséñame. ¿Qué tal se ve? Bien. ¿Me como? Todavía no, yo te digo cuando ya esté. No la pegues tanto porque si no se te va a quemar. Dejar que mi fogata y nosotros estamos haciendo una fogata para que se caliente nuestra salchicha, mira. Para eso me tenías que voltear así. Dale vuelta. ¿La comemos? No, todavía no. Es que, mira. Mira, tiene que quedar así como esto. De abajo le falta, hijo. Gírala. Junto al palito. Eso. Ay, oye, ¿quieres comer? Sí, amigo. Vete. Si quieres, empuentas otro palito y te lo quemas. A ver, dejemos otro palito para Vamos a tener que ponerle más madera, ¿eh? Junto a la fogata. pero ¿Te quieres sentar? no huele bien. Ay, se cayó un palito. Se cayó un palo. Toma, dáselo, Chus, en lo que le pongo. Ten. Dile que te ayude. Ahí, siéntate. Un mechón. A ver, volteale. No la pegues al palo. Yo creo que esta ya está, ¿no? Ajá, esta ya está. Ya cómetela. Ahorita, hijo. Tienes que girarla. Gírala, eso. Mira. Mira, si ya se reventó, ya casi está, ¿eh? Mira, de abajo, hijo, donde no está así abierto, de acá, ponla para que también se abra. Ahora a comerla. Sóplale. Sóplale, cuidado. Riquísimo. Real
y quieres ver el video, dale like y haz una fogata. Tú no veo los bombones para cocinarlos y a la pancita. Gíralo. Mira cómo esto se está cayendo. Gíralo. Estos están bien rápidos, ¿eh? Ya quítalo. Soplale y a la pancita. Cuidado que también calientes. Mira. También el chocolate derretido. Ajá. A ver, déjame pongo una. Está muy bien, ¿no, amigo? Mira, me lo acabé tan rápido. Pon otro bombón. Me hice hacer. Pon otro bombón. Uno blanco. Ponlo. Ponlo, bebé. Déjame hago así porque luego si me quemo la mano. No lo pegues a la madera. Más arriba, porque esos están bien rápido. Súbelo, no lo pegues a la madera, por aquí. Es que queman reventar. A ver, ¿me lo como? Le falta poquito. Me falta menos. Ar- Videos de fogata, dale like. Y tú también, y yo también. ¿Mm?